Lihat adek lo noh, jadi kayak vampir Cina begitu, lompat-lompat. Iya. Daripada lo jalan kagak ada tujuannya, ntar nyasar lo. Diculik baru tau rasa loh. Kan sekarang banyak penculik anak. Ih, ngapain lo bawa buntelan? Dia mau mengembara ke negeri seberang, nun jauh di mata. Mau ngapain lo ke negeri seberang? Mau jadi TKW? Iya. Mau jadi TKW kek, mau jadi teh hijau kek, mau jadi teh basi kek, kagak apa-apa. Yang penting kita bisa ngungsi. Ngungsi? Emang rumah lo kebanjiran? Enggak. Kita bete aja. Daripada lu ngungsi, mendingan lu ke Sidoarjo aja. Lagi banyak kerjaan tuh buat ngeringin lumpur. Tan sih ide lo. Oh iya. Nih, pas lo ulang tahun lo pakai baju apa? Iya, Mir, pakai baju apa? Tahu dah, saya belum mikirin. Mendingan lu pakai baju Spiderman aja, Min. Terus ntar di acara lu banyak tamu. Mereka jadi kerasa surprise. Hah? Terus kan Spiderman ngerayap tuh di dinding ya. Ntar saya ngerayap gitu dari genteng. Nah kalau saya jatuh gimana? Nemplok ya di badan lo ya. Stres lo. Saya tuh pengen ulang tahun, bukan main sirkus. Ya, itu kan supaya heboh lah atraksi kayak gitu. Biar ntar si Mr. X bilang gini nih, Min. Oh, pacarku seperti Spiderman gitu. Oh, Mr. X bakal ngomong gitu ya? Iya. Kagak, yang ada dia ngomong begini nih. Oh, pacarku kayak cicak yang nemplok di dinding. Udah deh, kalau gitu lu mesti dandan cantik mungkin. Lu mesti pakai gaun panjang, sepatu hak tinggi, rambut lo disanggul, terus lu pakai itu tuh tambahan bulu mata palsu. Oh, gitu ya? Ntar kalau rambut ayah ini udah disanggul nih ya. Nah, terus nih ayah pakai hak tinggi, terus pakai kebaya. Ntar ayah ikutan lomba ratu kebaya dong, iya. Terserah lo. Terus jalannya begini nih, gitu. Iya. Nah, iya, sekalian aja lo ikut Kartinian. Nyit, Kartinian masih lama, tahun depan lagi. Nyit. Rambut lu jangan disanggul, diurai aja biar kayak suster ngeset. Iya. Gue setuju tuh. Ntar gini deh lo sambil ngesot. Begitu. Boleh ayo coba? Coba. Ayo duduk begini. Terus ngesot. Oh gitu. Tawa. Hihihi. Kalau lo kayak gitu lebih mirip sama ikan pesut. Nih, gua kasih makanan. Tunggu. Lo kagak boleh ngegabah. Emangnya kenapa lo mau minggat? Lu diomelin ya sama nyak lo. Iya. Enggak, Diza nggak diapa-apain. Malah tambah disayang. Dijanjiin lagi mau dibeliin sepeda. Terus kenapa lo minggat? Lo kan mau dibeliin sepeda. Lo kagak mau sepedanya. Terus sepeda buat ayah aja. Boleh, tapi lo mau nggak disunat? Alah, disunat aja pakai minggat. Kagak usah takut. Paling rasanya kayak digigit semut. Iya, sama kamera omongannya. Emang Madu udah disunat? Belum. Pak, ada surat. Kasih ya. Pasti dari Mr. X. Ya udah, makasih ya. Dari kemarin makasih mulu. Sesekali salam tempel kek. Oh, ini nggak salam tempel. Bentar aja mau disiapin kok. Ini kan mintanya salam tempel mulu. Bentar dulu dong, nih. Sini tangannya. Ini salam. Nah, terus ini tempel. Tuh, jadinya salam tempel kan? Udah, tunggu, makasih. Kasihan ada Nono. Jadi kayak Kayak pabrik Cina begitu, lompat-lompat. Daripada lo jalan kagak ada tujuannya, ntar nyasar lo. Diculik baru tau rasa lo. Kan sekarang banyak penculik anak-anak. Apalagi yang keriting kayak lo. Emang apa hubungannya penculik sama rambut keriting? Hubungannya rambut keriting lo bakal dijadiin wig. Dan kata orang-orang, wig itu mahal loh. MC, mau kemana, Po? Kagak tau aja lo, tugas negara. Jemput anak majikan no, si Britney yang lagi kursus nyanyi ame nari di atas beling. Oh iya, daripada lo pada di sini, mending lo ke rumah deh. Nemenin si Justin, kasihan Pan. Dia tuh lagi jatuh dari sepeda. Tangannya aja masih digip nih. Enggak ah, ntar kita ketemu oma sama Pomila. Kalau kita ketemu sama mereka, ntar kita disuruh ngajarin buayanya berenang lagi. Alah, oma ame nyonya tuh lagi pada ke salon. Pulangnya pasti lama deh. Katanya sih lagi pada ngeritingin bulu mata. Po, bilangin jangan dikeritingin. Biar itu loh diculik. Yah elah, siapa juga yang mau nyulik nyonya Aye. Makannya aja sebakul kurang. Justin, Mami pulang nih. Yuhu. Yuhu. Hei, bawa kue nih Mami. Tuh, kuenya enak. Makasih, Mi. Oh iya, si Un mana? Lagi jemput Britney les. Oh, sampai jam segini belum pulang. Ngelep dulu kali ke Gunung Galung. Jadi dari tadi lu sendirian? Kagak. Kebetulan nih, Oma, ada kakeknya teman Aye yang dulu di TK. Tapi tinggal di Jamaika sekarang. Lagi main ke sini. Namanya Denzo Marley. Ponakannya Bob Marley. Bob Marley siapanya SpongeBob? Saudara sepupu kali. Mana temen lu mana? Panggil. Dezong. Pus. Dia kagak bisa bahasa Indonesia, Oma, Mami. Gitu Nah, ya. kalau dia ngomong, terjemahin ya. Emang lu bisa bahasa Jamaika? Kan di TK diajarin. Suruh dia duduk. Kan main nih. Terus tanyain ya, tanyain. Dia udah makan atau belum ya? Wang Ki Bunceng. Wong gunceng. Coke cofe co. Nah, katanya dia udah makan gitu. Coba lo tanyain dia mau berapa lama tinggal di rumah kita. Weng weng gugup. Buset, Coba lu ngomong apa? kayak ngomong sama anjing lo. Coba lu ngomong. Zong. Wak wak wang. Aca aca. Hah. Campur sama ini ya sekarang. Apa? Ada aja. Bahasa Jamaika emang campur. Campur ya? Artinya apa tadi Dia artinya? bilang begini, dia kagak tahu mau tinggal di sini berapa lama. Tapi kalau oma sama mami baik sama dia, tak babenya yang pengusaha kopi bakal ngasih duit ke kita. Banyak. Bentar. Mami bingung ya. Tadi dia ngomongnya pan sedikit banget singkat ya. Singkat, heeh. Tapi kok artinya panjang bener ya kayak pembukaan UUD. Wah, bahasa Jamaika emang gitu, mami, oma, gitu. Itu ya. Ngomongnya dikit, tapi artinya banyak. Selamat datang, Po Teri. Mau pesan apa? Abang, Po, yang selalu kompak, tolongin Aye dong. Lihatnya anak Aye, si Diza. Hah, Lihat. lihat. Iya, iya, di mana? Di mana anak Aye? Gak tahu. Gimana sih? Tadi kompak katanya lihat, sekarang kagak tahu. Iya, Po. Kemarin Aye lihat. Kalau sekarang mah kagak tahu kemana. Oh, kemarin lagi. Kan hari ini maunya. Aduh, Diza, mana sih lu? Lu kalau kagak mau disunat jangan kagak balik-balik gini dong. Lagian kan disunat kagak sakit, nak. Ini Cuman ujungnya doang dipotong dikit aja. Terus kalau lu mau lucu, gini aja dikasih sulaman. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Empok, terojing, terojing, terojing. Oh, udah ketemu belum anaknya? Ya, ini lagi si abang. Kalau anak kayak udah ketemu, ngapain juga aja kesini? Yang ada nih bang ya, kalau saya udah ketemu, ayo bikin selamatan. 7 hari 7 malam, abang, empok semua ya undang deh. Ayo bikin layar tancap ya. Empok senengnya film apa ya setelin deh di situ. Terus ayo bakal bikin segala macam acara di situ. Ayo undang segala macam wayang, wayang golek, wayang orang. Ayo datengin barongsai, terus reak Ponorogo, aduh, semua deh. Tapi ayo itu udah putus asa bang, ayo itu udah segala macam cara semua ayo tanyain ya. Dari ayo tuh cari dari lubang semut yang kecil itu ayo udah samperin sampai lubang si goa, dari goa hantu tuh si buta tuh, lubang goanya si buta ayo udah samperin, kagak ada juga. Tuh segala macam puun ya, puun banyak tuh puun, puun yang ada penunggunya juga ayo tanyain, puun, puun anak ayo di mana? Tapi semuanya diam, 1000 bahasa. Gimana ya? Apa gini aja deh, gini gini, aye mau bikin sayembare. Sayembare. Barang siapa? Barang siapa, Pok? Barang siapa yang bisa nemuin anak aye bakal aye kasih hadiah. Oh, hadiahnya apa, Pok? Oh, hadiahnya pokoknya luar biasa. Nggak bakal dilupain seumur hidup deh. Hah, apaan tuh, Pok? Iya, abang temuin dulu anak aye, baru aye kasih tahu. Baru kasih tahu hadiahnya apaan, ya. Deza, lo pulang aja. Kasian tuh nyak lo nyariin lo kayak orang PA. Iya, tadi aye lihat nyak lo sampai manjatin pun-pun kelapa buat nyariin lo dari atas. Kagak, aye nggak mau pulang. Ntar lo dikutuk sama nyak lo jadi batuk kayak maling kundang. Mau lo? Biarin, ntar pan aye bisa ngetop kayak maling kundang. Aye denger, nyak lu bikin sayembara pan, lu pulang aja. Nah, kalau dapet hadiah, kita bagi dua. Kagak bisa, kagak bisa. Itu pan ide aye. Itu namanya pan nyolong ide. Iya. Jadi nyak Diza bikin sayembara berhadiah. Iya. Nah, bisa ntar kalau hadiahnya udah ada, kita bagi sama rata. Oke? Iya. Aye kebagian ya. Kebagian ucapan terima kasih aja ya. Anak aye udah balik. Diza, ya Allah, kemana aja lu? Dicari namanya. Tunggu, tunggu, ayo mau cek dulu. Rambut ya keriting, kupingnya mana nih? Kuping-kuping ada, tangan ada, aduh, lengkap, lengkap anak aye balik. Iya. Kita berdua yang nemuin. Berarti kita berdua bakal dapat hadiah dong. Oh iya, ayo janji kan mau ngasih hadiah. Oh iya pasti, ayo kasih hadiah ya. Hadiahnya gini-gini. Lu berdua udah pada sunat belum? Belum kan? Belum sunat kan? Belum, belum sunat nih ya. Hadiahnya nih, yang berdua ini bakal disunat bareng-bareng sama Diza. Sunat untuk masal, setuju? Setuju. Bagus tuh sekalian, ayo numpang buat ngerayain ulang tahun anak aye. Ah, si Mimin. Boleh, Iya. boleh mau ulang tahun, mau kawin segalanya kita bikin heboh satu Iya. kampung pokoknya ya. Iya, kita bikin pestanya yang heboh bener, Boy. Iya, pasti, pasti. Tapi waktunya kita berdua kabur.